Le soleil descendait lentement sur la savane, projetant une lumière dorée sur le village Maasaï. Autour d'un grand feu, les anciens racontaient leurs récits aux plus jeunes, partageant les légendes et les vérités du passé. Parmi eux, Naïoma, une jeune fille de 14 ans, écoutait attentivement. Elle aimait ces histoires, mais ce soir-là, une curiosité particulière l'animait. Ses yeux se posèrent sur Nalélé, une vieille femme sage et respectée. Contrairement aux autres, elle ne racontait jamais son histoire. Autour de son cou, elle portait un collier de perles multicolores, comme toutes les femmes du village. Mais au milieu de ces perles, une seule perle rouge brillait plus intensément que les autres. Naïoma s'approche doucement. « Mère Nalélé, pourquoi portes-tu cette perle rouge ?» Un silence s'installa. Les murmures cessèrent. Tous savaient que la question réveillait un souvenir douloureux. Nalélé fixa la perle, la caressa du bout des doigts, comme si elle pouvait sentir la présence d'un fantôme à travers elle. Puis, d'une voix tremblante, elle répondit « Cette perle, c'est le souvenir d'un amour que le vent a emporté. » Son regard se perdit dans les flammes du feu, et lentement, elle se laissa emporter par ses souvenirs. C'était il y a bien longtemps. À cette époque, Nalélé était jeune, belle et pleine de vie. Mais son cœur appartenait à un homme qu'elle n'avait pas le droit d'aimer. Le Mayan était un guerrier puissant, mais il appartenait à un autre clan, un clan ennemi. Leur amour était interdit, condamné par les anciens, mais ils s'étaient jurés de ne jamais se séparer. Cette nuit-là, sous un acacia solitaire, les Mayan tenaient Nalélé contre lui, le regard brûlant d'amour. « Nous devons partir ce soir, murmura-t-il, loin d'ici, là où personne ne pourra nous séparer. » Le cœur de Nalélé battait à tout rompre. « Si mon père l'apprend, il te traquera. » Le Mayan caressa doucement sa joue. L'amour est plus fort que la peur. Il lui prit la main et la serra avec force. « Retrouve-moi à la rivière sacrée avant l'aube. » Elle hocha la tête. Un dernier regard, et ils se séparèrent. De retour chez elle, Nalélé rassemblait discrètement quelques affaires. Mais soudain, une voix puissante retentit derrière elle. « Où vas-tu à une heure pareille ?» Elle se figea. Son père, le chef du village, se tenait devant elle, les bras croisés, son regard perçant fouillant le sien. « Je voulais juste voir la lune, » balbutia-t-elle. Mais il n'était pas dupe. Son visage se durcit. « Tu crois que je ne sais pas ?» La peur lui noua la gorge. « Des guerriers !» rugit-il. « Attrapez les Mayans !» Nalélé sentit son monde s'effondrer. Elle tenta de courir, de le prévenir, mais son père lui bloqua le passage. « Tu as déshonoré notre sang, tu ne partiras pas. » Elle hurla, se débattit, mais rien n'y fit. Au bord de la rivière sacrée, le Mayan attendait. Le bruit du vent dans les hautes herbes semblait paisible. Il souriait, impatient de voir Nalélé apparaître. Mais ce ne fut pas elle qu'il vit. Des silhouettes sombres émergèrent de la nuit. Des guerriers, des lances scintillant sous la lune. Le Mayan comprit immédiatement. « Un homme qui touche une femme de notre clan mérite la mort », déclara l'un d'eux. Le Mayan ne recula pas. Il se battit avec courage, avec rage, esquivant les coups, ripostant avec force. Mais ils étaient trop nombreux. Une lance transperça sa poitrine. Il tomba à genoux, son souffle devint court. Et c'est à cet instant que Nalélé arriva, juste à temps pour voir l'amour de sa vie s'effondrer. « Le Mayan !» hurla-t-elle en courant vers lui. Les guerriers la retinrent, l'empêchant d'atteindre son bien-aimé. Le Mayan, à bout de souffle, tendit une main tremblante. Il décrocha une perle rouge de son collier et la plaça dans celle de Nalélé. « Ne m'oublie pas !» murmura-t-il, avant que son dernier souffle ne s'éteigne. Un cri de douleur déchira la nuit. Depuis ce jour, Nalélé n'avait plus jamais été la même. Son regard ne brillait plus comme avant. Elle ne parlait plus d'amour, ni de rêve, mais elle ajouta une perle rouge à son collier, symbole du sang versé pour un amour interdit. Devant le feu du village, Naïoma écoutait l'histoire en silence, les yeux remplis d'émotion. « Et tu l'as oublié ?» demanda-t-elle timidement. Nalélé caressa la perle rouge. « Jamais. » Elle leva les yeux vers la lune, un léger sourire triste aux lèvres. « Chaque nuit, je murmure son nom au vent. Et tant que cette perle est là, son amour ne mourra pas. » Le vent souffla doucement à travers le village, portant avec lui un nom que seul Nalélé pouvait entendre. Si vous avez aimé l'histoire, likez et dites en commentaire que vous en pensez. N'oubliez pas de vous abonner pour ne pas manquer les prochaines vidéos.